jatuh. Mobil sedannya. Mobil ini mah. Kenapa? Jatuh. Iya gini nih tuh. Wah. Gimana? Apanya? Gimana taiknya? Iya susah, ininya gede sih obatnya. Ntar mau tidur minum lagi. Ya. Makanya nih dengerin aku gue ngomong. Kalau jajan jangan jajan apa? Permen jangan. Terus es jangan. Biar nggak batuk. Iya. Nih kalau batuk kan yang capek siapa? Ayah. Acil. Ayah mah nggak capek. Acil batuk. Acil kan yang ngerasain, bukan ayah. Udah. Ini rasa apa tadi? Ini rasa jeruk. Rasa jeruk obatnya. Ini mau catat, aku ini. Apa taikin? Pintunya buka dong. Wih, iya bisa dibuka. Ayunus gak mau dikasih obat, Dek. Ya, takut ya Ayunus ya? Ini mobil delek. Bisa gak? Ya itu bisa nggak? Nggak tahu. Itu bisa nih, gini nih. Tuh, ayo coba tarik. Coba kamunya. Gini, coba kamu. Coba sama ayah ya. Gimana ya? Oh gini meren deh. Tuh, susah nggak ada talinya kan? Iot.